Oke. Hai guys, ketemu lagi di channel Sila. Hari ini aku mau ngasih kejutan. Sebelum aku ngasih kejutan ke kalian, kalian tutup mata dulu. Ini yang di sini. Biasanya nggak bau. Bau. Ih, bau. Ya udah. Kejutannya sebelum kalian aku kasih kejutan kalian sebentar mama. Tarap, Pet kesukaan aku domba. Pet namanya Rabbit dan jeng apel. Aku pen yang itu ya, yang itu bau banget yang itu. Abang mau cuci tangan kesini aja apa? Daripada aku cuci tangan kemana nggak ada siapa-siapa. Malah sekarang bisa dibuka. Wow, gede banget ya teman-teman. Oh my god, ini teman-teman mau aku kasih video yang ini bau banget ya. Aku mau cuci tangan dulu ke sini ya, mempang deket. Udah disatuin kan, nggak boleh disatuin, jadi udah nggak apa-apa digini ya. Terus ini lucu banget atasnya. Aku tuh cari atasnya, tapi lebih pun bawahnya juga sama atasnya. Gak apa-apa ya, aku mau bikin kue dulu. Nah, itu. Tunggu ya teman-teman. Taruh kue balon ini juga ya gede lagi. Hai, acaranya sudah selesai. Bye. Sampai ketemu lagi di channel Sila. Dah, jangan lupa and subscribe and comment, dan jangan lupa ketemu lagi dan di ECTI. Nanti ketemu lagi di ECTI. Kalian jangan lupa nonton lagi. Dah.